بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. صدق الله العظيم. Aijja Rohingya koumor muúntu kissú hotá tara hoibálla bóliyore uggwá Kuranor ayat foijjí. Allah taala añára beggúnore buzibálla toufik douk. E hás gorí báiyain, Allah taala de asé kissú manúicoré, jin edde insánore jahannamolla bóliyore banaiyé dé héndilla ekkán hotá. Taráttu dil tái baade, kintu tará báfi no fare. Kintu taráttu suk tái baade, tará no deké. Han tái baade, tará no fúne. Manúic híin ólo, híin ólo. Éilla jinnat ó, éilla insán ó. Añárar koumor bútore héndilla mosola ókkol soler. Héndilla manúic ókkol lot fa zadde, bálair hotá, bálaigan, mani dekíleyó de asé yían, ítara no deké fán gorí táke, fúnileyó no fúne fán gorí táke, éilla de asé, mani zanileyó no báfe. Buraigán zodi lot fadde óile yíanore bólt gorí thani loiyóre yíanore de asé estemal. Toi éilla manúic ín jahannamolla banaiyé dé yían gorí. Toi duniya yían amolor zaga, toi añí hono onoráre waz duwa goríbolla hotá yían hoiddé no. Añára, añí aziya átiyar dóijji dé sirif uánolla, añárar hók lofélaiyé dé yíanolla, añárar hókore wafes loibolla bóliyore, añárar maa bóinaindóre bolotkar goijjé, añárar bái bóinaindóre, añárar zatire maijjé dóijje, jenosaid goijjé, mari decóttu niyalai diyé, iínoré wafes loibolla bóliyore hátiyar dóijji. Ar añí honikore zulum no gorí. Aziya añár bái ore, añí ze zatilla hátiyar dóijji, ze zatire kuthi kuthi tiya modot goijjé, añí hono tulona didde no. Zatiye no buzé dé tolla jinis yían añáttu hoó foré dé. Ze zatire bifodot baijjé, eksiden óiye, fuain ói no farer, operecon diya forer, modorosa, iskul, fonná foribólla cúzuk gorí di. Aziya hé zatiye de asé, aziya añár bái ore sinattú edde matáttu guli mari, aziya de asé hótom goijjé. Zati íba honnúa, zati íbar bútore uggwá guruf asé, zibár nam RSO. Ze RSO-re añára Rohingya koume aziya 50, 60 bosór foijjonto añára mehénnot gorí Rohingya koume hátiyar zurai diyé RSO. E RSO-ye Rohingya koumor hókore loibo bolla buli hoiyóre, Rohingya koumor hókore loiyum buli hoiyóre, training field-or modde wada gorá koumor fuaindóre. Wada gorá aziya añára koumor sinar modde marer, kintu Mog Bormar sinar modde no marer. Añára Rohingya koumor sinar modde marer. Zaráre añára basibólla, añára Rohingya koum basibólla, hók loibolla, Rohingya koume mehénnot goríyore hátiyar zurai diyé. Hítara abar hátiyar ka zurai diyós buli hoiyóre zut gorí marer. Toi hotá buzá, hotá uán hoitám saidde báiyain. Onorá RSO, ek ruwaiyot onorá doriyat foriyóre háñzi gila goi. Onoráttu háibolla bát no accíl ere. Onorá ín latki bifodot forile onorá fuaindóre duñrai duñrai marer. Onoráre duñrai duñrai marer. Onorá beçi fuain foñto moto hañder. Mari féledde. Hattá ke onorár fuain guli háiye de, guli háiyore Sitangor modde sirista gorí no farodde. Añí fúnibor sáñte sáñte tuáñráre sirista, ekzonoré añí fúnte deri óiye de yíanolla, ekzon mori giyói, ar ekzonoré añí fún óibar sáñte sáñte añí taré sirista gorí, Allah basoinna, añí usila hísabe ítare dabai gorí di, íte baiccé de, añáre añár lombor tuailó, añár loiyóre añáre cúkuriya goijjé. Te añí taré ekkán hotá hoiyí di, añí hono toré RSO-r fua hísabe, uite hísabe éilla goijjí de no, tui uggwá añára Rohingya koumolla tuáñra zuddó goríba hoór, tuáñra wada goijjó buli hoór, toi tuáñra añárar hók loi diba buli hoór, étolla añí tuáñrare modot goijjí. Aziya hé RSO-r fuainde, aziya ze fuaindóre dud hábai, ze fuain doriyat foriyóre kul tuai no fare, hé fuaindóre át diyóre thani ainní, ze fuain mori giyé goi, femili hañder, femili honó ekkán sára no fare, yían rastat tuli diyé. Hé RSO-r fuainde aziya añár báiyor sinar modde guli maró tuáñra. Tuáñra bicí din no thikiba. Ar tuáñra eén no thaijjó de, añára eto komzur manúic, añára eto niróc manúic, híyan mone no goijjó. Kintu añí honó fot zador hotá hoiddé no. Añára kintu tuáñrar dóil, tuáñra RSO-r dóil 60 bosór boiçá táki dalali gorí gorí ore giyan no gorí. Tuáñra zin dalali gorór, koumor dalali gorí gorí koum besi besi ór, hín kintu añí no bisona no hái. Allaye añáre toufik di añí koumore zeilla gorí fari, héilla gorí di modot goijjí. Eksiden óiye, operecon di no fare, ar noóile mara zaibo. Allaye añáre hé zagat uddúa modot goráiye. Héndilla uggúa añí tuáñrar uggúa Rohingya koumor bútottu añí uggúa nojuwan bái. Tuáñra azi añár báiyore, añár femilire tuáñra marodde. Tuáñra ekkána gorí óile ekkána gorí dil no game tuáñrattú. Añár bái íba zodi honikólle hoijja fosad dito, honikóre zai guli maitto, honikóre hóti goitto, honikólle, honikór maa boinaindóre zena goitto. Yían ekkán hotá accíl. Añár uggúa niducí bái, tuáñra añár bái íbaré guli maror. Añár bái íba 2017 modé Bangladec accíl, tíyar modé maijjali gorédde, añárar bollokor honóggua maincé uf uddá no goré. Niyas uddá no fala, ekkán dilot uddá hosto no fala. Héilla gorí óre íte bollokor maincóre adol badcá hísabe Allaye hát kisimma maincóre Allar arcór sáyar tole zaga dibo hoilé, añárar 41 modé añár bái héilla adol hísabe gorí giyé de. Kintu hon maziye gorí giyé, kemfor modé zedún mazi mulla asé, beggúne cótor modé 90, 95 percent asé batfari, uitarttú ikká hár, uitar ikká lagai der, uitar ikká gorí abar súrai aner, abar ín gorí gor. Kintu añár bái yían no goré. Aziya tuáñra héilla maincóre mari félo, tuáñra Allar Kuranor ayat ibár modé ki hoódde yían tuáñra recharge goró. Kintu tuáñrattú han asé, suk asé, dil asé, kintu ikká tuáñra no báfor. Kintu Allah taala tuáñrare zodi no báfor de óile tuáñra jahannamor modé, tuáñra jahannamolla intezar goró. Allah taala tuáñrare hotá yían hoór. Ze arusure añí dud hábaiyí, hé aruse aziya añáre bic der, hoóñri hoóñri. Aruse añáre maredde, sirif moksod ki? Añí ekkán onoráre zanai. Ekkán uggúa hotá Feruainna, Boni Israilor, Boni Israilore zibá zulum goijjíl Feruainna, íte age gorif accíl, hoborstanor doruainna accíl, íte ei murdattú thes loito, thes loite loite íte foicá loiyóre, guñça Boni Israilore gulam banai félaiye. Boni Israil íba uggúa guñça raza koum, íba uggúa hándani koum, boddor koum, Boni Israilor ettór koum duniyar modé ar no aibó, no accíl. Hé koumore Feruainna gulam banaiye, íte foicá loiye de. Toi yían yó tuáñra Rohingya koumore Moge Arkan yían hári loiye de, loi félaiyóre tará hókumot goríbo de, gulami gorí félaibo de, tará tablet bebsa gorí faredde óile Moge. Moge zodi tabletor bebsa gorát tái faredde óile, añára Rohingya koumore házai felaite beci deri no lage. Ekkán. Tóile tará tablet bebsa gorér, añí taráre rukki. Yá baade ducmonore, Mog bagire háiddo loiyóre de arusur fuainde nize baade añáttu video asé. Añí drone loiyóre video goijjí. Arusur fuainde tablet nottú nottú transfer gorédde video añáttu asé, drone loiyóre añí video goijjí. Ín arusur fuainde hoóidde no fare. Toi tuáñra jihad gorór buli hoiyóre, lorai gorór buli hoiyóre, koumore balai gorór buli hoiyóre, training field or modé tuáñra fuain hodin loizai loizai wada goráiyóre, óre bebsa lamai diyo, tuáñra eçé building gorór, zaga zomin gorór, tuáñrar fuain fonná forer, zarar fuain morer, ítarar honó hóbor nai. Tuáñrar fuain de asé eçé building loiyóre ec gorér, tuáñra gorib maincór fuain morer. Toi tuáñra Mog bagire sirif itaráre mar, añár bana bada óile añí taráttu hóraf óilam de Mog bagire háiddo no dibolla mana goijjí. Ítara Mog bagire háiddo de diyanor modé tará añáre bada ki diye, hóde, public hóde naras ói zaibo, gerami ókkol. Te añí hoiyí de ki, gerami ókkol to beggún to honó gorér de no bebsa. Tará duwa sairgua maincé, cótor modé duwa sairgua maincé bebsa gorér buli óre, tuñí fura koumore tuñí házai felai fariba ni? Ze ducmonore añára maitto aiccí, ze ducmone añárare Arkanottú mari bair gorí diye, ze ducmone añárar maa boinaindóre bolatkar gorí corom zagattú suri golai di siri felaiye, hé ducmonore tuñí háiddo ká dita? Arusur fuaindóre hoóidde telifon gorí. Rekod asé añáttu. Tóile arusur fuainde añáre hoódde ki, hóde gerami, hóde mani ducmon ói zaibo. Gerami ducmon ói zaibo buli óre hoiyóre tuñí duwa sairgua manúic ducmon ói zaibo buli óre tuñí fura uggúa koumore házai felódde Mog bagire háiddo loizai diyo. Video asé, drone loiyóre video goijjí de asé. Tuáñra tablet kintu aní besor. Toi Mog bagi foicá loi zargoi, Feruainna zen Boni Israilore házai felaiye, házai felaibolla zeilla ekkán bebosta goijjíl, ze zulumor modé felai. Allah taráre basai loiye. Toi eilla Feruainnar dóil mosala yián añára koumor uore soler. Mog bagiye Rohingya koumottú thes ó hái farer, Rohingya koumore mari bair gorí di baade abar Mog bagiye Rohingya koumore de Mog bagir malin háraiyóre Mog bagiye kintu tiya hamar. Toi Rohingya koumore sárme zulum goitte honó muckil óibo? Tuáñra koumor baf óiyan. Te añí bada di dili tarare. Mog bagir loi giriyóre foila ebbar maijjo. Yá baade abar ei, yá ebar to Mog bagir loi giriyóre zaiyóre tuáñra maijjo. Tablet group só,